Hello. Hello. Ha, he. Phaing kaham. Phaing kaham. Ang Donoram Yakso se, Phrung Kaham YouTube channel ching call khe do. Eh, sadi ata. Abo nrao ni video rao ma rao. Eh, chung pho nuh o abo laga post pai tong na, chulu koi family group ya, abo lu koi post se, abo lu koi chula rao pho nuh pho nuh ya. Abo share khelai khelai khe gbangma viral khe tuimo nuhphi baoh ye, khe abo pho no thaoh ya, ang no pho no personal betha hoihnai bang ha. Khe ongphi mi je khe nai pho. Je khe nai pho bagra ni number ri di, bagra bai kau ma salai ya le, ang le ma pho samai ya hing ye samo mi, taoh bo nrao number pho no hoih yag ha. Po khe tong mi abo abetha se bile. Chini bru rao le ale mbaoh no betha nai mai ya nai se mi bru chini bru se. Taoh nung khe sbo tha la. Hamthaoh. Hamthaoh. Para khe? Kanchanpur, Saikhao bai no. Kanchanpur buktui para, Naising para de? Eh. Taoh nrao tongmo khe bro tong? Chule Baroda se, chule spa pho tang ya ta, chule profi ma tang se, salon no. Beauty parlour. Baroda le, Baroda le buktima state wo klai? Ao, Faridabad. Do, do. Hing khe abo video rao ma rao abo ma tang khe viral khemo le abo le nung de klai, nung pho de tong soi? Tong a ta pho gui chungma koi atoi, hing khe aini bahanao ang, hing khe abo atoi ni bsai na koi. Mtoi ni bsai le sbo? Abo le abo, bsa thing yo tongmo, abo ma de. Abo no ongpai khna koi aro, aro rao ma rao nung salai yo, kma o khe ma rao. Chung aro le abo atoi keha chouh se nung o, abo keha pho phehnai pho kchu le ma homa nung ya, chung no le phone khaing ya, jorma sa rao rao le ata. Aro beer bodol rao kma rao tui msalai ni le abo le beer bodol. Maja ma phi abo le ang le sibu si ya. Abo chung tuimo le string sa tang khe keha khe bo aini bahanao tuimo khe Red Bull, hing khe abo mama tuimo kho, mama tuimo Red Bull, hing khe abo atoi tuimo maha chouh se bo le, abo pho no kha saba ma no ha bo le abo thaiha ni se. Bo le khe being di khe nung ya, sa sa nung mi. Mama ni mung le tma? Sardam, na koi bimba. Ma jati klai? Mungma ro na koi Gujarati. Mtoi le? Abo la. Mtoi ni mung khe? Atoi ni mung khe Silu. Majama? Silu. Silu. Bung khe atoi khlai yang tong nang bung bai salai di khe atoi bai sa. Bung khe aro wo ma tang khe chla la tom de. Ba le bu le, ba le borsi broi kaha lalaimo pho. Borsi broi kaha? Do, do. Abo se laga abo rao post pai se, bile gyan kroi so ong song kha o brouh rao pho. Mma-mpha sipaimo de ong ha? Si yo, chung ba na lo se. Lalai khaohmo ong ha purbe ni? Para thanng soi khe khaohmo ong ha? Para le khe ya koi ro se ba le koh ro lalai ha. Para le nang ya kauma. Chuchui song bu koi kroi kha khe ma khe ni bung para tong phi si. Chuchui song kroi kha? Khe akoi bung ba ro bsala tong na. Bini mma-mpha kroi kha de? Thoipai tha chuchui song no. Mma pho kroi kha, mpha pho kroi kha? Sbo bai tong tor phi bung le? Koi to pho thoi tha. Thoipai thanng khe sbo bai tong tor phi abo le? Koi mma-mpha bai no tong tor, koi abo le ta. Mma-mpha bai no tong tor o, koi mma-mpha to thoipai thanng ha, hing khe bung keha ya keha bai le ma tongnai le koi. Bini achaimo, poraimo. Chung bai tongnai na koi. Takhu houhgra mbi mta pho tong khna. Brao le samung nang si ya de klái. Sam pho salai di atoi bai. Mtoi bro thanng tong? Bo le ma tang se bung bai khe tangmo juda. Tangmo juda. Nung le borsi bsuh kala ro tong imo? Chung khe borsa. Nokha borsa. Abo dei khe aro nung chámo rao no le tma le post khelai ni nang? Chuma koi family group tongmo ma baoh se ma la ye laga khe pai ya nai koi chung le si ya abo le chung le. Family group hing pho post khe ya koi. WhatsApp no le tma hing choung no? WhatsApp bo keha social media hing choung la ni nang le koi. Nrao ni personal khe ba personal toing di kaham kau keha pho si ya, keha pho nuh ya, taoh bo dei o public rao nuh thanng khe being je no sa nai. Abo bsing ja pho no mung hamya sa tuimo Gujarat ajang ong ha sing khe. Khe bo dei ma rao arbo being jati bai. Abo ko being di khe se khibaoh khik tongmo bung ya bla ta. Abo ni kau ya koi. Chung pho. Sexy ba si, akhe lachi sangmo bung phi akhe toing phi ja na chung pho. Chaya ma kma kmo bo dei nung chámo rao ma rao bo dei ma rao no khe keha promotion khe mdei, promote khe mdei klái ou ska, nung chámo tre, tre chrai kha si abo tongmai ou, society yo tre nrao dei nrao dei chrai tongmai ou, ba nrao dei nrao dei tre brouh pho tongmai ou, mchiya rao khe je nrao phnuhmo abo no no snungmai ou. Hing khe nung no se spoi number phi ang kha ta post di hing spoi thoh khe. Post di hing thoh mi. Hing khe nung no khe spoi khe chi number ri ye bo viral khe di nung no le bo post khe di hing ye sa phi mi de kha ta. Bini bai thoh mi. Post khe di de hing ya, khe di de hing ya, hing thi number souhphai ha, nrao bai skang kau salai di ma bai samung ska. Kau salai ye, tma khe nai, tma souh nai, abo ang decision la nai. Keha phrung tongnai nang ya no. Abo ni explanation se nai ou. Tma bo ya bo dei khe manglai, tma bo ye post ma khe. Abo iPhone lalai naima de mtoi. iPhone? iPhone gift ri yag naima de mtoi klái. Abo so de mtoi. Abo uaingsa ni bihih. O. Silu de kha mo mtoi ni mmung khe? Abo ma khe ni, abo ma khe ni post khe tini ang kha abo de. Nrao pa Naisingpara de. Naisingpara buktima being wo tong. Buktima being wo tong nrao Naisingpara ni. Khorang de khna. Hello. Nrao para, Naisingpara, buktima being wo tong. Skang khe Kaisiram side yo tong ou. Nini borsi khe bsa kala tong ou? Keha khe 20, keha khe 21. Nini khe bsa ha? Aini khe 20. Buktui borsi achai? 2000. 2000 no achai ou. 2000 no? O. Aro thanngmo khe semai ching tham de? Lai thanngnai borsi ni ching yo. Ma bo dei rao no ma khe ni, ma ba kroi khan de. Chule ro se nouhkha tongpai, chule ha, chung achaimo. Nini pho mma-mpha kroi khan de sara de ano? Kroi kha, chini ro se achaimo nouhkha tong mama chule. Nini pho mma-mpha thoipai thanng ha? Thoipai thanng ya, kaulai pai thanng ha. Kaulai pai thanng ha? Te si ya ni chino khe. No tong yag si ya ni. Mane, ma ta na koi, mma-mpha ko, kaulai pai thanng khe dam ja, poti pai thanng khe chung khe being ni pol ro khe tong si ya ni je chung, chung chung abai mo khe chung khe tong ya. Mma-mpha le kthang tongpai khor pho kaulai thanng ha kau. Kaulai thanng ha, tei tong tang si ya. Nono pho chinang ya. Khakchai tham no ha khe chin baoh le. Achaimo kaham kroi ja kha. Abo le je pho no ongphi thou, tre bodeima rao bodei tingtang khe arao chouh nungmo rao kma kma rao, being jati bai, being jati bai bodei khe ye berai kma kmo khe ongmo rao, bo jama rao totally stop khe di, nrao personal wo je ja pho ongnai khe ong tong di, arpho social media wo ta phnuh kho di do. WhatsApp pho. Bo le post ranai ha de kha ta. Mano? Bo le post ranai ha de khe. Bo de? Nrao ni video de post khe nai, bo call recording de post khe nai, abo sa di. Ma call recording rao ma khe ni post khe ni, ma khe ni bodei rao no post ha khe ni. O, ama, mama mungha bsai bo khlai ya le bo chung samo le. Bsai ma klái ya, bo no ta ang bthai ma phnuh khouh ri nai. Bthai ma klái ya kho ne nung le, ang bthai ma phnuh khouh ri nai de. Bo jama, bo jama, ma jama no phnuh khouh mklái society yo, bo jama no rao aro chouh nungnai, baihsa msalai nai, ma jama, ma jama no phnuh khouh mklái society yo. Aro ma khe tham sara de ano, aro Gujarat wo ma khe tham. Chule Gujarat ya? Buktui yo phi khe? Baroda se chule. Buktima state abo le? Ma Gujarat bai le hapha chau le. Ong ya, buktima state sara de ano abo. Abo buktima state si si. Siya no no. Siya khe, abo je siyama samung, nrao siya khe, bsa jora wo siya nai, abo asuh si ye tong di, tre kting tangma ta phnuh khouh di bang society yo skha. Bodei ma rao nrao para wo taoh nini para ni brouh nuhsao nai, nini pha achaimo phoroimo mma-mpha kthang tongpai kho. Nuhsao khe mma-mpha ni bodei ma rao brao keha bkhang tuisa ye nrao no naisaomaimo video rao de klái. Nrao bo le bthai ma kroi ba taoh post khe rinai ha koi abo ong khe. Mthaima khe rao no mang khe. Koma se khe phi ra si. Telung siya na kuchung pho. Nrao khrouhsuh ka ro? Chini chung khunoi chouh se ro. Nrao khunoi chouh? Nini mbi de bahanao de? Mkhe houhgra khe bahanao. Nrao khe noi? Nrao pho uaingsa no lanaima de? Laya se chula. Laya khe chula ta de, kam tangjam. Beauty parlour tangjam se. Beauty parlour tang. Bini khe spa rao pho tangja ya, tang di ja ya. Mtoi le ta aro no la tha koi uaingsa no, nrao pho kama aro no la khe kama tre iPhone rao gift rilai mai nai. Kau ya, ale. Mall rao pho berai ri nai kama khe kchang to. Abo to. Bsamo rao pho naithaoma no bsa lai mle khe. Chara na khe na ta. Wa po ta khe phi jasti kwa. Mami kau rao songmo le kama khe samai ya, mno le tre tre dol bai kau rao songmo. Wa wa. Ada bro khe bo no abo le. Kau kama khe saya ta, faltu bauh tu khe sa pho. Nung khe kama khe sama khe chung sao. Nung no pho hing kama khe ang kau na ra hing da ta, aphuh pho keha call ma sa ta khe kam tang thai rao mai yo de, akhe khe saoh kati sa khe sung khe ba sa na chung pho. Yakgu ba kama khe no sali bo kama khe saphuh ba. Bo ta khe kau sami bo no kau kama khe sano kri le. Nung no le sija o kuchu pho ni channel le du nai sa tong jam khe ni tu ba ta. Nung de khe kama khe si khe chung kau sano ku ba de khe laga man sa khe ba. Nrao laga man video post khe ba laga man pho sanai na koi kya khe so ba. Abo koi laga man la khe sa ya kama khe sung di koi khe nung de khe ta. Ta nung ba maha mthaima kroi yag se tong o, nrao ba maha mthaima kroi, bodei ma rao le mungha mthaima pho kroi yag le hing se saphi tong o khe. Taoh mthaima, taoh video post khe ri khe mthaima bai khouhmo sinai na koi. Post khe ya ta ha khoma se khe phi just. Aro to nung bai salai nai, salai nai. Chule nung le nung ya rao le, chule ma ho ma nung ja ya. Arphuh mama bai pal msalai mkau ha na ne nrao khe, aro nung ya pho. Khakchang phi jamo ni msalai phi jamo. Mani mthaima wa suh so khakchangmo tom klái. Mani tma ma suh rao tom de, ma suh function rao, ma suh rao. Aini birthday ni ata. Khakchang ni ma tom de. Aini birthday ni ata. Nini birthday ni? Buktui salo, buktui talo achai nung? Abo sama salo no. Nini Aadhaar card hoih ra de ano? Akoi na talo kuching ya kala kura Aadhaar card na. Aadhaar card kroi khe bre samung tangphi tong aro. Room ma na ya. Room mo toi na koi, bed ti ya ka na, na chini sa wa pina. Nini Aadhaar card photo bui ra je room souhphuh wa ska. Bsa de dom salai khamu. Chung pha bo di rao koi ma de dal nai ruh si ya ta. No nini birthday ni sam le koi. No ano kra thum hing choung tom de. Kra thum ya mama. Nini Aadhaar card hoih de, nini Aadhaar card tini saroi chi souhphai khe khnang saroi video upload tongnai ska. Aadhaar card rao la aini le ma tang khe song tong mama. Bo se churi ma tang mo me pa khe bukti pa na. Aadhaar card rao la. Buktui talo achai sara abo skang no. Aini le soso thik khe sanai de kha ta. Nini Aadhaar card ni as per your Aadhaar card. O, Aadhaar card hing khe 2005, tal khe October date 31. Nini le? Akhe bo tong Aadhaar card lai na. Tre keha nini le? Aini khe bo Aadhaar card khe bo 2007, tal achaimo khe bo August, hing khe date khe bo nai. Hing khe taoh buktui ma tal klái? Bo khe? Taoh tma tal? Ma tal klái taoh wo? November no koi chu, na ta November. Nung bo achai yo October wo, tre keha bo achai yo August wo, brekhe nini birth, nini date of birth khe, nini birthday khe brekhe November ongphi mai? Rang tongram dei khe birthday khe ha. Bino kauphi sa pha no kauphi sa ta chung di ska. Haya ta nung no le. Ma jama khe chung klái ya no, si lamai ya chung de. Tule si yo mba no nung no le, nini rao pho ju nai sao tong mama. Etma kra thum dei khe tong mi, bodei khe tre wai pho kau sa. Ma tang aro khe arha pho birthday khe manglaimo mi sami. Nini birthday dei khamo. Aini abo ko Aadhaar rao la khe no arpho. Sasaoh ni achaimo sal tal borsi se thir si ya khou, bai de birthday palao. Birthday palao nai khe ba nung ba no achaimo sal tal wo khe di. Nung achai yo October wo, de birthday palao wo November wo. No khe pai ha, aini 31 no no. Khe tre keha ni hana koi nai birthday. Tai sam ni kain birthday hing ye. August wo achai naima November wo birthday celebrate khe kau. Ano ma le koi nai. Post rao le ta khe phi just mama no pho, tele chung hung si mama. Bo kaham khe call recording tong ou, kaham khe kau sa di are no. Nrao video post thanng ya pho call recording le thanng nai, nrao bo ye keha message nang ou. Call recording le ong ha ta khe 50 khe. Are khe bo video post thanng nai, tre ma salai nai ya. Video khe. Video hoih yag nai kau. Video de hoih yag nai, call recording de hoih yag nai, tre tma jama message rim chu ri ruh di. Kereng ri khe ya toing di na koi mama khoma khe phi ras di na koi nang buskang wa khe ongphi khe. Aphuh khe phi sti na koi. Taoh wa le koi nung pho koi khoma saing khe di phi ra ba la. Ni mma mpha number hoih ra na. Mma mpha no, a sa ha na chip le, mama nung ku se, sa khe kra thum ni phi nai, mma mpha na ba khe ko, aro tong ro cha sroh se mma mpha o. Ni, nrao no sinai, nrao no brouh. Je number pho ri di, mma ni pho, mpha ni pho, mta ni pho. Abo no ha chini abo de, abo chumai pam thana ma no ha tong, kroi kroi ha tong kroi. He, aro Gujarat tongnaima dol ya ma, para tongnaima ni ri di. Gujarat tongnai bai le samung nang ya le. Nrao ni para wo, nrao ni mma mpha, mbi mta tongnai, brao number se ri di, je keha ni. Hoih nai na mama. Are khe taoh pa ha nrao ni video souhphai pai ha, nrao ni bkhang dao, dao, dao nuhpai tong ou, spo ni bsa, spo ni mtoi ang tui khouh nai. Yo mama. Nrao kaham khe hoih ya khe, nrao ni details tui khouh naima ang snam nai abo ni baoh ye. Abo mtoi bro thanng tong mtoi. Bung, tangmo juda. Wa koi mama nung pho koi khoma khe phi ra ti trek. Bung ching bu bai khe. Nung khoma saing phi mtoi bai skang kau salai ra de ano. Bung slái ya, bung slái ya, tumi koi, akhe ong nai ya na, hing chung jam na koi, post phi jam ba rao koi khoma khe phi ja sti mama. Bodei ma rao choung nai di, asuh ha sapai ting ou, asuh phrungpai ting ou, asuh viral khe ting ou. Si ou abo koi being di khe, kla bai ya khe, tui khai rai thanngmo ya khe, bung ya khe, koi mama post jam ba no koi khoma khe phi ja sti koi saing phi ja le. Being bai ong baoh no taoh nrao no khe tui na le koi sam brouh bai tongmo khe nrao no keha pho sa ya kha mo. Ko khe bukching akhe broi rao dol khe msamo rao pho khe yag ni khe. Broi rao dol de, tma de dol de, chaya ma nuh khe le sanai no public wo souhphai khe. Nrao aro chouh nung nung baihsa msalaimo rao tma bai post khe ma tma ni mthaima wo tongphi abo, tma jama phrungmo klái society wo abo. Ma suh snung la ma de to abo rao nching. Nuh le kroi mama. Hing khe? Ba no khoma khe phi ja sti de ra khaoh tha mama. Post him te le post khaoh si ya. Post khe naima le nung de klái. Ang koi na bari kha ang nung nai koi. Ma, number siya khe post sinai. Post khe naima nung de tre bini de abo de sa di. Ang nung ma mang ham bo no khoma sai ja le koi. Nung de post khe? Mtoi pho khe ya. Post khe naima khe nung ni mung khe Hamthaoh Tin de sakha mo? WhatsApp status wo toing hoih ha, yakgu khe mai ya ha kau. Ale ko abo dei rao le, akhe ong nai ya na hing ye toing hoih mi mama. Hing khe being khe laruh ye khe ha na koi. Nung no hoih ha. Akhe WhatsApp status rao toing dei khe nung bai contact tongnai pho no gbangma tongpai nai, houhgra zaga pho tongnai. Sa tongnai koi mama contact number. Asuh knowledge kroi khe post khe ya koi bo dei ma rao. Nini mma mpha pho knowledge kroi tham na ta phuh le choungsouhmai ya ang tham ya. Nini mma mpha pho nini contact wo le tongnai, nini mta number pho tongnai. Abo le hai no khe le khe ja wo wa se, being no khe khe nai pal tham ya. Brekhe mma song mpha song no khe hide khe phi, mma mpha number le save khe ya de. Khe ba no hide khe tong. Khe brekhe hide khe phi mai mma mpha no. Brao pho WhatsApp pho sa khe nuh nai. Khe mai ni hide WhatsApp wo je nini contact wo tongnai le pa nuh nai. Tre bini ta khoma khe tim ba no te buskang la pha khe pho post pho post si ya. Nung sa de na si mama khoma khe. Ong ba no nung no koi saing ja le mama khoma pho. Nung bo koi khe mai ha le. Are mno, bo no kathaohmo kau, nrao ni video kma kmu ma post khe ye, bo call recording dei mung ha, nrao je kau samo khnathao ou, khakchang ou, kro pho bodei khe kosimo ha sing khe kau kroi, tre buskang wo bodei ma promote khe naima, sasao society wo bodei ma phnuhkho naima, tre ta nai lagi. Bo le chung sa sa ma tang khemo tham khoma khe ra china koi. Chung pho se chung khoma yang kha me. Khoma le khe nai, khoma khe bo no nrao video stop khe nai ang. Bchi he? Bo call recording khe ha chini society message bo ye ma thanng nai. Nrao ni mkhang pho phnuh ya, nrao ni photo phnuh ya, taoh na de, ma pho sa ya. Je taoh nrao ma tang khe details samo rao kma rao, bo no mungha keha message dei khe ma ri nai. Kroi mama, hing khe abo poster le phone thaoh la di khe ma opoman khe chung le. Mano. Abo, poster sa kho ka khe mi ni di ji yo ma tang khe nung sini ra ba ura mo rao kho. Tabo ma sa post ya sa ha. Kau kre, kau kre, taoh na di video bo call recording rao khna sao khe, brao pho mchi nai stop nai. Chung sa sa de na si mama khoma kora, khoma kora. Tele status rao pho tui siya na khe mama. Tre buskang wo bodei khe tang di, bodei ma rao khe ma se sa nai. Taoh bodei hing WhatsApp status phone tho, tre tre phone tho, bodei ma rao post khe khe, je nini phone no contact list tongnai le joto no sonai, houhgra pho no tongnai, jagra pho tongnai, nini mma mpha tongnai, nini para ni brouh tongnai, chla pakam pho tongnai, broi pakam pho tongnai, are de koi ne? Hing khe nrao post khe khe brao pho nuhsao nai, brao pho nuhsao khe nrao no gothe ya nai khe tre se abo dei no share khe lai khe lai tang khe bodei khe no ksaih thanng ou. Social media ni samung se. Taoh nai di, chung de thanng aro record khe la tong. Arphaing thing souhphai ha video, chini thing souhphai ha, chini group wo souhphai ha. Abo chung de saing saing la tong ba. Abo tma bai souhphai mi are khe choung la di. Taoh bo jaga bo ham tang di. Mtui no pho sakhnari di. Kama khe ye tong di hing ye. Uaingsa bai de lalai tongnai, tma de khe nai. Buskang wo tre bodei ma, gothe ya ma, naithao ya ma, mchang ya ma, activity phnuh khe khe ye video post ta khe di hing sa di. Tongnai khe je khe bo se ang se post ong ba no ma sa ya ha ta. Abo video rao record khe khe iPhone gift rilaimo rao, tma rao video record khe ma bo rao pho ni lo ha ni khe ba souhkha ha ta. Souhphai mno sa tong ou koi le. Ma sle. iPhone gift rimo le abo mama rimo de klái. Mtui no khakchang rim kau. Khakchang ri ya jami. Tma birthday bo de? Birthday ya, koi ya, ya ma na, sai dong, mane, brao rilai mi ha na, je rao no koi ya khe, koi, koi, koi. Abo dei rao la ruh ye le ne. Abo dei ma video rao social media ko souhkhaoh thanng khe, platform ktor wo souhkhaoh thanng khe, lachi ma sa nai nrao pho ska, nrao bo le kaham no choung nai, society bo le abo choung ham chi yag naima tong nai. Khoma khe ra khe na khe ma na. Abo nini pal ni mung khe tma? Mano? Khorang mchi ya kho kama khe. Hamsouhti. Nini pal ni mung khe Hamsouhti, nini mung khe? Hamthaohti. Hamthaohti bai Hamsouhti. Mung rao kauphi samo bai na le? Kauphi ya ta. Do, do. Mung kauphi sa pho loge loge detail souhphai phi nai ska. Nang khorang le nang para brouh le mchi nai, ang se mchi ya pho. Do khe kau le bo no, tre buskang wo bodei ma rao ta khelai di, bodei ma rao ong khe, houhgra jagra nuhsao khe gothe yag ya, ma salai yo ska. Taoh pho video rao post khe khe nrao mthaima kroi yagmo le, bethe mthaima nang khe ma toi yag thanng nai nrao bagra pho video post khe yag khe. Nrao mama tong tong si yang se khoma khe ra si na kora khe. Ang jam choho mama. Do kau kroi bo no, tre buskang wo tikna ong di, kamai tong di, je thing tong bo kam krung tong di, kam kam khe tang ye, bini bai ja ja sa yagmo ja khe samung ta rai di do, basu no kau toing gra ha.